Dwi yma yn maes yr Eisteddfod yn Sir Faldwyn a da ni yn gweithio ar ymgyrch Pethau Bychain. Dwi wedi cael yn drafftio fewn i ysgrifennu cân ac o fanna y syniad ydy defnyddio pobl ifanc o bob ran o Gymru a cael nhw ar y gân. Dwi wedi setio fyny rhyw studio bach yn yr wigwam Caffi Maes B yma a da ni wan jyst yn aros. Ni wedi bod yn dysgu cân syml ar gyfer cân Mei ac dysgu trin a wedyn recordio fel. Mae jyst yn hwyl i creu cerddoriaeth mewn Cymraeg a gweithio gyda'i gilydd gyda iaith Cymraeg. Ti eisiau trio fe bod hwn efo ci gwahanol? Ti eisiau trio canu efo hwn? Be sy'n ni'n licio efo'r gân ydy bod o'n cyrraedd gymaint o bobl a phosib, really. Ac hefyd, be arall sy'n bwysig, dwi'n meddwl, ydy bod cael gymaint o bobl ifanc a da ni'n gallu. Be ydych chi'n meddwl? Ie. Ti'n licio fel? Ie? Dwi'n meddwl bod o'n profiad reit dda, really, a dwi'n lwcus bod ni wedi cael y siawns i fod yn y gân. A ti dda, nath nhw bigio fyny'r gân i fyny yn gyflym, a dyna beth sy'n eitha pwysig, bod nhw pobl yn gallu dod i'r gweithdai, hyd yn oed am hanner awr a pigio ble fyny, canu arno fo neu be bynnag. Wel, cam nesaf fydd ffendio offerynwyr rhwng Cymru, a wedyn dechrau hynna fel arfer. Mae'n ffordd traddodiadol mynd i dechrau fo'r drymiau, felly nawn ni gael ffendio drymar yng Nghymru, er yla, sy'n eisiau bod yn rhan o'r ymgyrch.